Andrew shit is because Hanoy. Shit. Ha, you know I had the think Andrew's the shit. Yeah? They want to get with Andrew. Yeah, they want Andrew. Yeah, Andrew is the mother of the lawyer. You can't call it in the flesh of the lawyer. Right here. I got it open. ناسي لا لا باكالو ساي انت مخنات بالو تشرشر لاين سو سيل كاغي بالا تشرشر سوق الصور دغولا كلا بخيه لكن واغوات واي هيتين on the girl سيل كلا تسو دي كايدا اسكلا ام بناكتا وبرسنج لاك واسكا دافه I am a sigo chick etri قولكو حاوسو كلا باتو ان سيغيو يا نانا واغواني اكو عينايين والله بلا طلع اخلي موسكا صوفيا سجوات هذه كديني كنوغو كتبتنا على كوتا لا نسمع كرتنا حكرتنا أنا على كوتا she's not even in the room you're dissing her ولا واقوان صاحب don't be jealous man أنا بجلس كده ما أعرف أيتوني اسمع my ass you dumb bitch go to the hospital you understand بتعرف تخونها هي fucking sexually frustrated, right? انت حوصل لشأن ان منكو جوزكو receive but I would advise you, yeah, in a speak with the tip or split me with tip because this is worse. I'm not a hater, alright? Why the fuck would I be a hater? Rajali. She's a fucking dilla, man. I'd rather stand on the street and fucking sell my pussy, alright? وحنا كلنا كمان fucking it's sad seriously بالله أنا عارضة مين اللي يقرأ الذكر جو أوباما who were you man هذا ما أقولها استوعي لي 5 سنين wow I'm not fucking a slut like her yeah I don't come up with these losers وأناقص نعذي هوية هو how did you know that I'm a هوية Can't mind this. I feel this bitch is not worth it, wallahi. Let's just leave it, yeah? The end of the day, all can think that is color. You understand? We're gonna get bounced. But I don't care. Jealousy is a fucking disease. Get rid of it. Get some cure. Why are you watching what she does? Do you? Let her do her. I don't watch her. Watch TV. Fantasia, how you do? Fufu, why you on her though? Why you on her? For real. Lalina, how you doing? How's smoking going for you? Yeah, smoking them trees. You on that purple haze? She can do whatever she wants. I hate when she gets it. That's why they invented the mute button. There's some, there are some girls on here that we mute when they get on the mic. So, use it. There's a reason why the mute button was invented. Right, Fufu? I personally find you funny. You're hilarious. I think your Somali is off the chain. But it's good enough. Let her do what she does. والله runtaa wey kaala mayka iska soo qabsay kumayahe kaalay iska dhig inaad tahay wax inay kaa dhiman yihiin kaala iska dhig siyaasadii xunta she thinks it's cute to be dumb kaalay mayka soo qabso shukri baan ka imaday kastumahayga baan iska bixinayaa what the fuck is that all day baan ku qoslayo والله عبار أندرو بلا شكل represent أندرو بلا شكل سنة مقلسة أندرو بحاول تذكرش it's so funny Andrew is not here والله شكل سنة تشتري معها مستعد كم نايا قرار ماكو هايو ما سمت السلام عليكم لاينس
أباي ما أعرف أنا وأنا وصل أصلا كده قبلها مش أنا I think you're cute personally I think you're beautiful body وكورتها booty وكورتها last من صراحة كم وهذا وكورتها personally I think you're hot runta haddaan sheegay marka qofna ha u bixin safiya abaay maxaa la dhahaa adiga raggeedaa tahay waa go-aan raggeedaa tahay maxaa naaskeeda iyo silkeeda ugu mashquule hadduu waa kugu yaalaan runtii she does it for us raggay u samaysaa we like her to be sexy and dumb haddeen iska dhigayso we like that wow the best combination fried rice well that's I might well we see all this marka we like it Linus no wallah sarafted marka study we like your role playing costumes ka so good she goes to Victoria's Secret had wax ka soo garataa saaxib to entertain us hergeedi ma ho laanjaya ka wadataa cusub hadba ka suuday soo qaadanay ma yeah marna maxaa dhahaa Fredericks of Hollywood Vantage she is wicked haddii oo maaragtay ka cuntihiin don't watch her yeah like Jericho said watch TV you did with that said I yield the mic waxaa sheegtay dhan war rag la sheegaya anaa ka mid ka wallahi naas qolay ku jirto lagama wayno masara wallahi she's beautiful jirbala ku yar wallahi bilaay naasa waa been la sheegay waa loo xasta ma sha Allah hatta madiysin uma qortin ka waran hiyo Soomaal Sofia aqal mo sameesha iska fadhisiya ashwaaqo buur ismaashana meesha iska fadhisa aduma u qorta waa u qora wayna qurux badan waa ma sha Allah jirku yaa wajigeed ma arkin laakiin jir caadeen ay wish ilaahay hal maalintu nin iga dhig lahaa ma dhaaf leeno halkaas waa leeyahay ka faa'iidaysanaa chance dahyar أنا ما دحيري الله يكوي قرحت أنت أنت والله لا أنا أقول هالشيء بآخر ما تجوا كنا نراي لا ينسى سوفي ولا كنا دار ولا عمري أنا أنت لو قلدا يسأل لو قلدا أنا ركبت كذا أنا هالي قلت له مدرسة كلام فاس فني أنا حتى هاي وبور أنت إذا ترى لك هذا الشواق أنا لكم وركلنا you and me أدوات too much ولا لو مش يفكر صحيح أنا لكن لا يبغى كل يقرأ حياة ده بورنا عاد أجد دبعت أجد وجه قرح طبعا أجد تمنى الدار أجد شيء كبير بسول شيء كبير تقال سبحان تقرت أدقو قاد كاجا سنة أياد أوين تا والله بالله طلع أنت أوين أنت تقرأ فالحمو أنا أنت تقرأ أوين مقطع حبل وين شف وين خلاص نقير ما تحاول أنت هتصير دلالك كقولة على مقطع كر حير تحت حير خلاص You wear big glasses too. My glasses sexy صحيح but white. sexy white. أقف Somali جاتي حركة. أقف Somali white حتى لبسه. No man. مدوين. ما حاجة. Okay. تقول إكرا وين بسرت.